Ternyata teori Nabi Muhammad itu yang benar. Dan kebenaran teori Nabi ini yang paling abadi la yaumil kiamah. Kita harap percaya teori TPG. Pangeran nak nunjuk ayat nak teori ini Nabi lebih benar timbang teori ini Nabi Nuh sama dua TPG TPA. Bapak ora salat ranggu banyu ora poso. Anake tetep sekolah TPG. Mulai salam. Bae salat napa? Bapak situation. Roy salam mergo anak. Engko wae poso cah ngene do poso bapake mangan iki. Lho TPK baru kata itu terjadi pengislaman secara kultural, ora lewat kiai tapi lewat anak. Akeh wong abangan enggak nglawan kiai, mergo anake wis sekolah TPK. Nak mulai ya salam ya berperilaku Islami. Bapaknya akhirnya abangan lawan kalah mbek anak tuh anak. Nah kiai iso gedeng wong gedeng anak kan gak iso. Lah teori itu yang dimaksud Nabi fa'arju an aku na aksarahum tabi'an yaumal qiyamah. Akhirnya Nabi piyambak menangi. Walid bin Mughirah itu orang yang paling sangat serius biayai kudeta, biayai pembunuhan, biayai macam-macam dia supaya Muhammad kalah. Terus ini Walid bin Mughirah itu salah elek wong. Abu Jahal ya elek wong. Tapi sing bersejarah dalam Islam, wong Islam kabeh utang jasa ambek jasane Khalid. Padahal Khalid itu anak selingkuhan. Jadi Walid itu ora sekedar gendong musuhin Nabi Muhammad. Yo pakar selingkuh. Khalid itu anak selingkuh. Tapi periode Khalid itu jadi pahlawan apa? Islam. Itu berarti Nabi mustajab. Jadi ketika Nabi akhirnya ora kersa membumi hanguskan Mekah, niku mpun manen Khalid bin Walid. Ini ku piyambak Islam sausé perang Uhud. Termasuk manen malih Ikrimah rak bin Abi Jahal. Bapak ya Abi Jahal kagungan anak sinten? Ikrimah. Terus banyak sekali sahabat-sahabat yang Islam padahal bapak kafir. Mustafa senang jadi dene kiai ra kudu bapak kiai. Ya kan ya. Jadi bapak melarat ora kudu anake melok melarat kan oleh dilawan lah. Mergo genetik itu ora iso marisno napa? Kesalehan. Bon, ini kalau cerita. Akhirnya semenjak itu teori Nabi Nuh direvisi total. Semua ulama Islam ijma maksudnya model Nabi Nuh tidak boleh ditiru. Sehingga semua Nabi boleh ditiru itu tidak benar. Kaidah bahwa semua Nabi boleh ditiru itu tidak benar. Artinya ketika syariat ini benar-benar dinasah, dihapuskan, direvisi, maka syariat ini tidak bisa dipakai. Termasuk Nabi Nuh punya syariat maksudnya kaumnya. Karena syariat ini direvisi Nabi Muhammad tidak boleh, ya sudah syariat ini berarti nama tidak terpakai. Makanya nanti ada babu naskhi millati jamil anbiya bimillatihi. Bahwa syariat semua nabi dinasah oleh syariatnya sinten? Nabi Muhammad. Yaitu mulai ahkam al-fiqhiyah sampai masalah al-manhaj fi dakwah. Ini ruang tenan, sampean salah paham. Mulai al-ahkam al-fiqhiyah, misalnya dulu kalau baju kena najis era Nabi Musa digunting. Sekarang hanya cukup dicuci. Dulu tobat era Nabi Musa faktuluan fusakum. Harus dibunuh. Era Nabi Muhammad istighfar nangis gedek-gedek supaya luwih murah. Paham ya? Soalnya wis politik duit gelap-gelap lah kok istighfar nangis sawangane wis diistighfar. Soalnya walhasil orang usah bunuh-bunuhan. Itu banyak revisi hukum baik fikih maupun manhaj fi dakwah. Ya, makanya tenggene Nadzumat Jawarut Takhid diterangkan wa nashum ba'du millatihi bi millatihi. Itu harus dinasah. Nah, saiki sing dadi masalah. Apa dinasah pula syariatnya Nabi Musa ya sama dinasah. Syariatnya Nabi Isa ya dinasah. Ini ketok kena Quran itu pakar sejarah konsisten. Lah Nabi limo iki sing ra dinasah mau syariatnya Nabi Ibrahim. Karena jelas-jelas di antara ulul azmi Nabi Muhammad untuk mandat anit tapi millata Ibrahim napa? Mungkin zaman. Makanya 5 nabi ini ulul azmi tapi tidak harus kita ikut. Karena nabi kita tidak sama. Yang nabi kita harus sama itu hanya anit tapi millata Ibrahim hanifah. Sebab itu dalam sholat hanya ada Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama shollaita ala Ibrahim. Tidak ada Musa, tidak ada Isa, apa meneno, beda partai. Lho niki tenan kula ngaji biyen tapi tenan. Guyonane kula iku jek duwe sanad.
timbang nangisnya Mustafa. Itu nangis rugi, rugi kebodohan. Niku ketara bahwa Quran itu linear. Jadi ketika Nabi Muhammad hanya disyariatkan dengan Nabi Ibrahim, misalnya Quran nggak anit tapi millat Ibrahim apa? Anit. Ya wa sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ali napa Ibrahim. Begitu juga menyangkut mudin, ya melok-melok ngono. Mudin nak marahi wong wis mati, iki nak takok iman abuka bapak sapa kon jawab Ibrahim. Jadi wis katut kabeh sak mudine sak kiyaine pokoke. Ora kalau di bapak Ibrahim di mana abuka kon jawab napa? Ibrahim. Iku silsilahe panjang, bae saiki dadi rutinitas mudin silsilahe pan. Saiki dadi rutinitas, wae man abuka kon jawab sinten? Ibrahim. Adane mayite ora karep. Bapakku Karmen Ibrahim. Lah iso kaya kan anut. Mana buka kon jawab sinten? Ibrahim. Termasuk menyangkut ngadepi wong dolim. Lagi semburu di rumahno kiai-kiai. Ngadepi wong dolim utawa wong ra seneng. Niki semburu sampean rungokno. Nabi Nuh ngadepi wong ra seneng, akhirnya dipasutno. Nabi Musa ngadepi wong ra seneng, akhirnya ditenggelamno ning laut sinten? Merah. Nabi Isa ngadepi wong sing salah paham bingung. Nak bingung terus ra melok-melok. Khase wong saleh. Wong saleh iku nak bingung terus muni ra melok. Partai ora jelas kabeh, mboten nderek. Wong iki wong saleh modele kembar. Wong jenengane muni mboten nderek. Kuwi cerita kuno. Bareng Nabi Isa roh kaum iku salah paham tentang beliau. Mergo ana sing nganggep dekne pangeran, ana sing nganggep anake pangeran logos, ana ibnu wa, ana macam-macam. Ya muni mboten ndek. Nabi Isa maksudnya pikiran intu azibhum fa innahum ibad. Wah niku urusane jenengan to Gusti, nek jenengan siksa niku kawula-kawulane jenengan diam. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ora ghafurur rahim tapi niku al azizul hakim. Soal jenengan sepuro, lho jenengan yang ngambil kebijakan lho, kula ora melok-melok. Iku khase wong saleh mulai dhisik ra melok. Jadi masuk golput barang ya melok. Nabi Muhammad boten, bolak-balik Nabi Muhammad anit tapi millata Ibrahim apa? Lah Nabi Ibrahim ngadepi wong sing ora seneng, ngadepi wong sing gedeng, faman tabi'ani fa innahu minni. Wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Nak karuan sing seneng kula Gusti, karuan kelompok kula. Nak sing durakani kula jenengan sepurane sing gedhe. Mulane semenjak itu metode Nabi Muhammad sampai ulama ila yaumil qiyamah. Nak ngadepi wong dolim ku sabar. Saking sabare akeh ulama kancanan wong dolim. Sabar. Mbah, sabar sing wak terkenal nakal kok akak sabar. Mergo ora ana metode dakwane ulama Nabi berhadapan-hadapan mek wong dolim. Makane akeh kiai mesti senengi preman. Angger khas ulama mesti preman seneng. Mergo ora tau ulama alim gedeng wong lho iki cerita kono kira-kira sak melok-melok. Kulo niku ulama dadi ngerti sanad-sanad ngoten ngerti. Ya kulo nganti saiki ya kancanan wong dolim pirang-pirang. Tapi kan rapati wong curiga, angger gak pati capres kan gak pati curiga. Misale dolim maling pitik, tak kancani paling banter toko-tokoe Gus Bak nobatno maling pitik. Tapi nak sing dolim wong gede-gede mesti wong curiga, untuk piro kok ada. Lebaran, tapi sampean harus tahu sejarah itu. Sampean tidak boleh seudon. Karena kita tidak punya sanad berhadapan-hadapan orang dolim. Lepas dari mungkin per personal ada kasus, per oknum ada masalah, tapi tidak bisa dalam pakemnya umat Nabi, pakemnya ulama Nabi tidak boleh berhadapan sama orang dolim. Meskipun harus iqamatul haq ya, kalau hukum ditegakkan gitu, tapi nggak pernah ada sanad berhadapan sama orang. Jika mulai di sejarah Nabi Muhammad dia nyabari Daksur, nyabari Suroko. Kayak apa Suroko? 3 kali mau membunuh Nabi, sudah jelas-jelas di depannya Nabi ya diangkat, ditarik. Pas sampai mata ini jerum jarane, ya ditarik Nabi diselamatkan. Apa dipateninya diselamatkan. Ya akhirnya gak dipateni ya. Daksur jelas-jelas di Nabi dia sampai mata ini mayam nau kami ini ya Muhammad, mat kita aku dewean, aku gak pedang. Apa? Ketika Daksur akhirnya pedangnya jatuh. Nabi Muhammad ibu pedang lah saya gitu ya suruh sing jaga gue apa? Ya ora ono Mas. Ya ora apa-apa dibalen meneh.
Terus dan itu ditiru oleh para sahabat, para wali songo. Termasuk cerita yang populer yang obat noni Sunan Bonang, Sunan Kali. Dan banyak cerita seputar itu. Sampai tanya seputar Jombang dulu Basim Asari. Sing daerah ini Jombang mergo hijau be abang. Dulu sampai menjadi daerah hijau karena Basim Asari nyabari wong abangan yang Jombang. Tanyakan sejarah Mbah Khudori Tegalrejo. Dulu di situ juga ngadepi geng-geng Tegalrejo. Kemudian ditobatkan beliau. Tanyakan sejarah Mbah Karim di Lirboyo. Pondoknya Syekh Duki di Lasem itu dulu tempat prostitusi. Termasuk Mbah saya, Mbah Sidik dulu ya juga gitu. Semua sejarah ulama-ulama top mesti bersentuhan, bersinggungan, berinteraksi dengan wong-wong. Dan reputasi ini rata-rata ya ora mutung, ya ora maksud sabar. Saiki saking sabar berkawan. Ora usah sabar. Itu permainan kelas tinggi. Orang sementing gue ngaji aku latihan ngalim, latihan khusnuzon. Gak repot. Lalu tenang, hadis ini hadis favorit saya. Saya dulu pas ngapalkan hadis ini zaman teng sarang. Ini hadis populer saya, hadis favorit saya sampai sekarang. Bahkan saat saya di depan Ka'bah itu paling senang sama hadis ini. Kalau senang, sampai hadis-hadis yang model awam, maksudnya itu ulama tergaul kanjanan udolim yo oleh enak cara kula cocok. Jadi napa iki? Jadi kula nak nyolawati nabi itu ya nabi cocok kula mbek jenengan karena ada repot. Jadi cocok kula dadi. Kena rasa cocok jadi FPI jadi kula kali. Tapi nak kula cocok. Jadi tenan betul guyon. Sebab itu Nabi berharap dengan metode itu kata Nabi fa'arju an aku na'adzarahum tabi'an ya. Umpama Musa sadar, umpama Musa kaya Nabi Muhammad iso wae anake Firaun wis iman. Saleh ditenggelamno ning Laut Merah, ya ora diturunan wong tenggelam. Muhammad sabar sithik iso wae diturunan ini. Salah ora sabar ditenggelam. Buktine Nabi Muhammad sabar sithik Abu Jahal duwe anak Ikrimah. Walid duwe anak kok. Dan banyak lagi sahabat-sahabat sing anake musuhe Kanjeng. Ya sampean ora percaya, kayak takokno geng-geng teng Indonesia. Semua pondok di Indonesia. Sejarah ulama di situ mesti nobatno wong-wong nakal di seputarnya, di geng-geng, di geng-geng. Akeh santri anak lonte, santri anak bajingan, santri anak SIA. Karena itu tadi dalam proses sosial itu seorang ulama tidak melahirkan kebencian. Memang ulama tetap mengatakan maling itu dosa, selingkuh itu dosa. Tapi perilaku hariannya ketemu maling berarti tidak budi. Oh nggih ayai. Orang maling wong jalan. Apik kiai kan ngoten. Apik ketemu maling ya monggo-monggo nggih. Padahal ning desa kono terkenal apa? Maling. Nah iku tenan. Ya akhirnya kan mendapat simpati. Lah berhubung ra kiai ora dianggap tebar pesona. Iku bedane. Tapi niku tenan panjenengan. Kula niku mulai cilik anak kiai, bapak kula niku riyen termasuk kiai kontroversial di daerahnya karena dekat sekali sama maling-maling. Termasuk dulu banyak temannya beliau yang akhirnya ditembak misterius. Itu dulu yang nobatkan tuh bapak. Ya karena itu tadi, karena tidak ada indikasi kebencian, kedengkian, mereka mau berproses tobat. Ya sampai mereka wasiat kananan gitu, wis aku tok jeng sing ngakoni iki sampeyan seneng Kiai Nur Salim, wis sampeyan mondok ning Kiai Nur Salim. Karena mereka zaman interaksi dengan kiai tidak ada kebencian, tidak ada cap, tidak ada stigma. Sama Nabi Muhammad juga gitu. Diam-diam kayak Abu Jahal, kayak Abu Thalib, kayak Abu Lahab, diam-diam ngomong begitu. Jadi Muhammad itu benar. Cuma kan ngerebut kekuasaan. Tidak apa-apa ke anak Muhammad itu banyak yang diam-diam wasiat anaknya supaya ikut. Itu pentingnya tidak melahirkan apa? Kebencian.